40, ond 30. Chi ni Eurig yn 30. A dylen ni dweud, dwi wedi gwneud rhywbeth yn y llinell gyntaf. Mae wedi bod yn cyhyddo fi o wneud ers i fi'n abod am y gwirionedd, sef dwy wneud drawiadau cyngeneddol. Felly, jyst i wabeth i hynny. Yn 30, am anrhegion, ni synia boes. Yn y bôn, diwedydd maboed ydyw, a marnad, neu dathliad yw. Diwedd i fywyd ieuanc, a dechrau byd chwerw'r banc a'r morgais, dechrau crisis, rhoi heibio'r hwyl, cyfri bris. Ond Eurig, paid a digio, hyn o daeth anrhegion, do, chweithus o weddus i wr, i un sy'n nawr yn henwr. Par saff o slippers awful, teis, sanau, capiau yn cwl, tools ac offer a geriach dyn a wyr i gadw'n iach, a het glid rhag gwynt a glaw i ddanod nad wyt ddeunaw. A rhwng yn help i barhau y mynydd vitaminau, y moddio nawr medden nhw i godi min a'i gadw. Dy gwyff sy'n llai stiff, llai stond, llai uchelstiff, llai chwilstond. A bydd dy street cred wedyn pan si dy gwyff yn gwyff gwyn, hynny a fi'n llai o faint, hynny yw anrheg henaint. Ond yn ein gwyl codwn gan sy'n hun na'r wyl ei hunan, i godi tor pagoda. A fel chi arwyr, fi wedi gwneud hwn yn y dyddiau. I godi tor pagoda, Edward Ait, dros dwrw da, rhown yn llon gyfarchion fil i was sy'n troi yn ffosil. Codwn yn awst y trawstiau, dweud yn awr ein bod yn iau o ddweud drwy hen draddodiad, eiddiad gler drwy lawer gwlad. Rhodd amser i bob llerwr, ydyw oes o wylio dŵr ar ei daith heb wyro dim, ac oriau dyddiau di ddim yn llithro heibio, y rhodd sy'n henon felys anodd.